Mi madre siempre dijo que el amor verdadero no miente. Pero, ¿qué pasa cuando la verdad es un puñal que destroza la familia en la noche más santa? Yo besé a un hombre bajo el portal de nuestra casa en Pamplona, y en ese instante, supe que Dios no perdonaría. Pero el diablo ya me había reclamado. Esa Nochebuena, cuando el pavo se enfrió en la mesa y las luces del árbol parpadearon como lágrimas contenidas, mi secreto salió a la luz. No era solo un pecado, era el fin de todo lo que creíamos sagrado. Me llamo Javier, y en Pamplona, donde las calles estrechas aún huelen a toros y a incienso de misa dominical, crecí creyendo que el amor era como las fiestas de San Fermín, ruidoso, efímero y siempre atado a la tradición. Tenía 28 años cuando Antonio entró en mi vida, como una ráfaga de viento del norte que barre la nieve de los Pirineos en diciembre. Yo era el hijo mayor de los Ruiz, el que estudiaba Derecho en la universidad local para seguir los pasos de mi padre, el que organizaba las cenas familiares con precisión militar, el que nunca cuestionaba el rosario que mi madre rezaba cada noche por nuestra unidad inquebrantable. Pero debajo de esa fachada de hijo perfecto, latía un vacío que ni las procesiones ni las promesas de un futuro estable podían llenar. Me sentía como un lobo disfrazado de cordero en las reuniones de la parroquia, sonriendo mientras el cura hablaba de pureza, pero en mi mente, revivía el roce accidental de una mano masculina en el vestuario del gimnasio. Antonio era lo opuesto, un artista callejero de 32 años, con el pelo revuelto como las olas del Cantábrico y ojos verdes que parecían desafiar al cielo nublado de Navarra. Lo conocí en una exposición improvisada en la plaza del Castillo, donde pintaba murales efímeros con aerosoles que capturaban la furia de los encierros. Yo pasaba por allí huyendo de una cena familiar demasiado asfixiante, y él me miró como si ya supiera mi secreto. «Eres como yo», me dijo esa noche, mientras compartíamos una cerveza en un bar escondido detrás de la catedral. No era una pregunta, era una sentencia. Hablamos hasta el amanecer, de cómo la sociedad navarra, con su devoción católica y su orgullo regional, ahogaba a los que no encajaban en el molde. Él había huido de Bilbao años atrás, tras una pelea con su familia que lo dejó sin techo ni bendición. Yo, en cambio, aún cargaba con el peso de la aprobación, mi hermana menor, Elena, con su boda inminente. Mi padre, Antonio, sí, el mismo nombre, ironía cruel, el carpintero estricto que construía altares para las iglesias, y mi madre, Rosa, la costurera que tejía manteles para la Virgen con hilos de culpa y fe ciega. Nuestra relación empezó como un susurro en la tormenta, besos robados en los callejones empedrados, donde el eco de las campanas de la catedral nos recordaba el pecado. Antonio me enseñó a amar sin pedir permiso, a sentir el pulso de la vida en su piel morena contra la mía, bajo las sábanas de su pequeño apartamento en el casco antiguo. Pero cada vez que volvía a casa, a esa casa de piedra fría en el barrio de San Nicolás, el peso de la doble vida me aplastaba. Mentía con facilidad, estoy con amigos de la uni, le decía a mi madre mientras salía, y ella asentía, bendiciéndome con el signo de la cruz, ignorante de que ese mismo gesto me quemaba como ácido. Mi padre, con su bigote gris y sus manos callosas, me palmeaba la espalda y hablaba de encontrar una buena chica como tu madre, sin sospechar que su hijo soñaba con un hombre que olía a pintura y libertad. Las primeras grietas aparecieron en otoño, cuando las hojas de los plátanos en la avenida de Carlos III caían como confesiones no dichas. Elena me pidió que fuera su padrino de boda, y en la prueba del traje, mientras me ajustaba la corbata frente al espejo, vi mi reflejo, un impostor. Antonio me consolaba esa noche, sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda. No puedes vivir así para siempre, Javier. El amor no es una cárcel. Pero lo era. En Pamplona, ser gay no era solo un deseo, era una rebelión contra siglos de tradición, contra las murallas medievales que aún nos encerraban en roles predecibles. Yo callaba, porque el silencio era mi escudo. Imaginaba las cenas familiares convirtiéndose en interrogatorios, mi madre desmayándose sobre el crucifijo de la pared, mi padre rompiendo la mesa con un puño que había tallado cruces para la Semana Santa. Con el invierno acercándose, la presión creció como la niebla que envuelve la ciudad en diciembre. Mi madre empezó a planear la Nochebuena con fervor maníaco, el menú tradicional, cordero asado, ensalada rusa, turrones de Gijona, las invitaciones a tíos y primos lejanos, el Belén que montaba con figuritas de barro traídas de Olot. Este año será especial, decía, mientras cosía servilletas con bordados navideños. Especial para todos menos para mí. Antonio y yo habíamos hablado de contarlo, de invitarlo como amigo, pero cada vez que lo intentaba,
Las palabras se atascaban en mi garganta como espinas de acebo. Él respetaba mi miedo, pero en sus ojos veía el reproche silencioso. ¿Cuánto más ibas a sacrificar por una familia que no te ve? Una noche, a mediados de noviembre, la daga se hundió un poco más. Estábamos en su apartamento, envueltos en el calor de nuestros cuerpos, cuando sonó mi teléfono. Era mi padre, con voz ronca de cerveza. Javier, ¿vienes a cazar con nosotros el fin de semana? Necesito un hombre de verdad a mi lado. Colgué y me eché a llorar, el primer llanto real en años. Antonio me abrazó, susurrando promesas de un futuro en Madrid o Barcelona, lejos de las campanas que juzgaban. Pero yo sabía que huir era traicionar, y la traición era peor que el infierno que predicaban en la catedral. Así empezó el invierno de mis mentiras, fingiendo risas en las cenas, besando mejillas con labios que aún guardaban el sabor de Antonio, y contando las horas hasta la Nochebuena, cuando todo colapsaría como un castillo de naipes bajo la nieve. En esas semanas, el VKCHAM se instaló en mis huesos como el reuma de los ancianos en la plaza. Cada mirada de mi madre, llena de esperanza por mi soltería piadosa, era un recordatorio de mi falsedad. Ella, que había perdido a su propia madre joven y se aferraba a la familia como a un salvavidas, no merecía esto. Pero el amor, ese tirano caprichoso, no pregunta por méritos. Antonio me enviaba mensajes que leía a escondidas: te extraño como el desierto al río. Y yo respondía con excusas, postergando lo inevitable. Pamplona, con su belleza gélida, los balcones floridos cubiertos de escarcha, el río Arga congelado en sus meandros, se convertía en mi prisión dorada. Caminaba por el puente de piedra al atardecer, viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo, y me preguntaba si alguna vez sentiría eso, normalidad, no vergüenza. La víspera de la Inmaculada, mi hermana Elena me arrastró a comprar regalos en el mercado de Santo Domingo. Mientras ella elegía pañuelos para su prometido, un tipo anodino llamado Miguel que trabajaba en el banco, yo fingí interés en corbatas. Javier, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? Mamá se preocupa, me dijo, con esa inocencia que me hería más que un reproche directo. Le sonreí, mintiendo sobre una amiga imaginaria, y en ese momento, odié mi cobardía. Antonio me esperaba esa noche en un bar de la calle San Gregorio, donde tocaba la guitarra para turistas. Lo vi desde la puerta, su voz ronca cantando una copla navideña con doble sentido: en esta noche fría, el fuego quema el alma. Me uní a él, y por un instante, el mundo se redujo a nosotros dos. Pero al amanecer, volví a casa, donde mi madre ya preparaba el roscón de Reyes, y el ciclo de silencio reinició. Así transcurrió diciembre, un baile de sombras en la penumbra de mi alma. Mi padre me llevó a cazar perdices en las colinas de Aralar, y mientras apuntaba al cielo gris, pensé en dispararme a mí mismo para acabar con la farsa. Él hablaba de honor familiar, de legados que no se rompen, y yo asentía, con el rifle temblando en mis manos. Antonio, meanwhile, pintaba un mural en la muralla de la ciudad, dos figuras entrelazadas bajo la luna, un himno visual a lo prohibido. Me invitó a posar, pero rehusé, no podía arriesgarme a que un vecino chismoso me viera. Estás matándome despacio, Javier, me dijo una noche, su voz quebrada por primera vez. Y tenía razón. El DNN era un volcán dormido bajo la nieve, cada caricia robada, cada mirada esquiva, acumulaba lava que amenazaba con erupcionar. Llegó la semana de Navidad, y con ella, la asfixia final. Mi madre colgó luces en el balcón, tarareando villancicos, mientras yo ayudaba a decorar el árbol con bolas de cristal que reflejaban mi rostro fragmentado. Elena llegó con Miguel, radiante de planes matrimoniales, y mi padre abrió una botella de Chacoli para brindar por la familia unida. Brindamos, pero mi copa sabía a hiel. Antonio me llamó esa tarde: ven a casa. No soporto más esta distancia. Dudé, pero fui. En su cama, entre sábanas revueltas, le confesé mi terror: la Nochebuena es sagrada para ellos. Si lo digo ahora, los destruyo. Él me besó con furia, como si pudiera exorcizar mis demonios. El amor no destruye, Javier. La mentira sí. Regresé a casa al anochecer, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Mi madre me esperaba en la cocina, amasando empanadillas. Hijo, pareces enfermo. ¿Es una chica? Cuéntame. Su preocupación era un lazo que me ahogaba. La abracé,
oliendo a harina y a rosas marchitas, y mentí una vez más. Esa noche, soñé con la torre de la catedral derrumbándose sobre mí, y me desperté sudando, con el nombre de Antonio en los labios. La Nochebuena estaba a las puertas, y con ella, el abismo. La nieve empezó a caer esa mañana del 24 de diciembre, cubriendo las tejas rojizas de Pamplona como un manto de pureza fingida. Me levanté temprano, con el estómago revuelto por la ansiedad, y bajé a la cocina donde mi madre ya bullía de actividad, el pavo dorándose en el horno, el aroma de las almendras tostadas flotando como un incienso laico. «Javier, mi niño». «Hoy es el día del Señor», exclamó, besándome las mejillas con labios fríos de emoción. Su fe era un faro en la tormenta de mi vida, pero para mí, esa luz iluminaba solo las grietas de mi alma. Elena llegó poco después, con Miguel a remolque, cargados de paquetes envueltos en papel dorado. Mi padre, desde su taller en el sótano, subió con una caja de madera tallada, un Belén nuevo, con pastores y reyes magos esculpidos a mano. «Para que recordemos el milagro de la familia», dijo, guiñándome un ojo, y sentí el peso de esa palabra como una losa. El día transcurrió en un ritual meticuloso, misa de gallo en la Catedral de Santa María, donde el órgano retumbaba himnos que hablaban de redención, y yo, arrodillado en el banco familiar, rezaba en silencio por un perdón que no llegaba. Antonio me había mandado un mensaje al amanecer: «Pase lo que pase, te amo. Estoy aquí». Lo borré rápido, con dedos temblorosos, pero sus palabras se clavaron en mí como astillas. En la plaza del ayuntamiento, la gente se agolpaba alrededor del gran abeto iluminado, niños lanzando bolas de nieve, parejas besándose bajo el muérdago sin un ápice de culpa. Yo me separé del grupo un momento, fingiendo buscar un puesto de castañas, y llamé a Antonio desde un teléfono público. «No vengas», le supliqué. «Es demasiado pronto». Su silencio al otro lado fue más elocuente que cualquier reproche, un vacío que me succionaba el aliento. De vuelta en casa, la preparación de la cena se convirtió en un ballet de expectativas. Mi madre dirigía con maestría, yo pelaba patatas, Elena ponía la mesa con la mantelería bordada, Miguel abría vinos de Rioja con torpeza entusiasta, y mi padre colgaba el jamón en la sala. Hablamos de todo y de nada: la boda de Elena en primavera, el negocio de carpintería que mi padre soñaba expandir, las anécdotas de tíos que llegarían tarde por la nieve. Pero bajo la superficie, mi mente era un torbellino. Cada risa forzada era un esfuerzo titánico, cada mirada a mi madre, un recordatorio de la traición inminente. «¿Estás bien, hijo? Pareces ausente», me preguntó ella, pasándome un plato de gambas. Asentí, tragando saliva, solo el cansancio de la uni. Mentira número 1000, y contando. Los invitados empezaron a llegar al atardecer, tíos de Tudela con sus esposas parlanchinas, primos adolescentes enganchados a sus móviles, la abuela viuda que siempre llevaba un crucifijo del tamaño de un puño. La casa se llenó de voces superpuestas, villancicos del altavoz, el tintineo de copas. Yo actuaba mi papel a la perfección, el hijo solícito que servía vino, que contaba chistes sobre abogados torpes, que besaba mejillas y deseaba felices navidades. Pero en el rabillo del ojo, vigilaba la puerta, temiendo y anhelando que Antonio irrumpiera como un huracán. Él había prometido esperar, pero su impaciencia era legendaria, como sus murales que desafiaban a la autoridad. La cena comenzó con la oración, mi padre al frente, dando gracias por la bendición de la sangre y el pan. Amén colectivo, y el caos ordenado de los platos. El pavo se partía en porciones jugosas, las risas fluían con el vino, Elena y Miguel intercambiaban miradas empalagosas. Yo comía mecánicamente, el tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Mi mente divagaba a Antonio: ¿estaría solo en su apartamento, pintando sombras bajo la luz de una vela? ¿O caminaría por las calles nevadas, buscando el calor que yo le negaba? Un primo preguntó por mi vida amorosa, alguna novia en la uni, Javier. Y la mesa se cayó en expectativa juguetona. Reí, desviando: las leyes son mi único amor por ahora. Risas, alivio, pero mi madre me miró con esa tristeza velada, la de una mujer que sueña con nietos que nunca llegarán. La nieve arreció fuera, azotando las ventanas como un coro de fantasmas. Después del postre, turrones pegajosos y cava espumoso, llegó el momento de los regalos. El árbol brillaba con luces multicolores, reflejando rostros sonrojados por el alcohol.
Mi padre repartía paquetes con ceremonia, y cuando llegó el mío para Elena, un collar de plata que había comprado con Antonio en una joyería secreta, ella lo abrió con exclamaciones. «Es precioso, hermano. ¿Quién te ayudó a elegirlo?» El corazón me dio un vuelco, había mentido que era solo. Pero el destino, ese bromista cruel, intervino entonces. Mientras Elena lo probaba frente al espejo, un sobre se deslizó del paquete, una nota de Antonio, garabateada en prisa, para que recuerdes que el amor no se envuelve en papel. Tuyo, A. Cayó al suelo como una hoja muerta, y el tiempo se detuvo. Mi madre lo recogió primero, sus ojos escaneando las palabras con confusión inicial, luego horror. ¿A? ¿Quién es A, Javier? La habitación se congeló, copas a medio camino de los labios, risas ahogadas. Mi padre frunció el ceño, Elena palideció. Intenté arrebatárselo, balbuceando es. Un amigo, pero mi voz sonó hueca, como un eco en la catedral vacía. Mi madre leyó en voz alta, su voz temblando, para que recuerdes que el amor no se envuelve en papel. El silencio se espesó, roto solo por el crepitar del fuego en la chimenea. ¿Qué amor, Javier? ¿Qué has hecho? Sus ojos, esos ojos que me habían arrullado en noches de fiebre, ahora me perforaban como dagas. El pánico me invadió como una ola de larga encrecida. Me levanté, derribando una silla, y balbuceé excusas, no es nada, mamá, un chiste. Pero ella no soltaba la nota, apretándola como un rosario profanado. Mi padre se puso en pie, su rostro enrojecido por la ira contenida, ¿un chiste? Habla claro, muchacho. ¿Quién es este a que te escribe como un amante? La palabra amante colgó en el aire, venenosa, y vi las piezas encajar en sus mentes, el ausente en las cenas, mis salidas nocturnas, la falta de novia. Elena murmuró, Dios mío, cubriéndose la boca, y los tíos intercambiaron miradas de escándalo disimulado. Corrí al piso de arriba, al baño, cerrando la puerta con llave. Me miré en el espejo empañado, ojos rojos, piel pálida como la nieve fuera. El teléfono vibró, Antonio, ¿estás bien? ¿Necesitas que vaya? No respondí. Abajo, voces elevadas, mi madre llorando, suplicando explicaciones, mi padre bramando sobre deshonra en Nochebuena. Me hundí en el suelo, abrazando las rodillas, y por primera vez, el secreto no era un alivio, sino una cadena que me arrastraba al fondo. La familia que tanto amaba se resquebrajaba por mi culpa, y el amor que tanto anhelaba parecía ahora un veneno. La nieve seguía cayendo, amortiguando los gritos, y yo me pregunté si alguna vez saldría de esa noche. Pasaron horas, o minutos eternos, hasta que un golpe suave en la puerta me sacó del estupor. Era Elena, su voz un susurro, Javier, abre. Por favor. Dudé, pero giré la llave. Entró, cerrando tras de sí, y se sentó a mi lado en el frío azulejo. Mamá está destrozada. Papá. No sé qué decir. Lágrimas surcaban su rostro, no de ira, sino de confusión. Es Antonio, ¿verdad? El artista ese que mencionaste una vez. Asentí, la garganta apretada. Ella tomó mi mano, temblando, hermano, ¿por qué no nos dijiste? Somos familia. Pero su pregunta era un eco de mi propia culpa, porque el amor, en esta tierra de cruces y toros, no era bienvenido si no encajaba en el pesebre. Bajamos juntos, la escalera crujiendo como huesos viejos. La sala estaba en penumbras, invitados dispersos en murmullos. Mi madre acurrucada en el sofá con el crucifijo en el pecho. Mi padre fumaba en la ventana, espalda rígida como las murallas de la ciudad. Habla, ordenó sin volverse. Respiré hondo, el aire cargado de humo y de hiel. Antonio es mi pareja. Lo amo. Las palabras salieron roncas, liberadoras y destructivas a la vez. Mi madre sollozó, ¿un hombre? Dios mío, Javier, ¿qué pecado has cometido? Mi padre se giró, rostro surcado de venas, pecado. Esto es una abominación en nuestra casa, en Nochebuena. Los tíos asintieron, cruces en alto, y Elena apretó mi mano, su lealtad un faro tenue. La discusión estalló como fuegos artificiales en San Fermín, acusaciones volando, Biblias citadas, lágrimas y gritos entremezclados. Mi padre me llamó traidor a la sangre, mi madre imploró por mi alma perdida.
Yo defendí, voz quebrada, es amor, no pecado. ¿No es eso lo que predicáis? Pero sus oídos estaban cerrados, sellados por décadas de dogma. Elena intentó mediar, papá, escúchalo, pero fue silenciada con una mirada. Al final, exhausto, salí a la calle, la nieve arremolinándose como confeti maldito. Caminé sin rumbo, hacia el río, donde el puente se perdía en la bruma. Antonio me encontró allí, como si el destino lo hubiera guiado. Me abrazó, su abrigo oliendo a trementina y a hogar. «Lo hiciste», murmuró. Pero en mi pecho, no había victoria, solo un vacío helado. Regresamos a su apartamento, un refugio de lienzos y luces tenues. Hicimos el amor con urgencia, como si el mundo acabara esa noche, pero al amanecer, la realidad irrumpió. Mensajes de mi madre suplicando volver, de mi padre exigiendo arreglar esto. Elena me llamó, ven a casa. Hablemos. Dudé, pero Antonio insistió, no huyas. Enfréntalo. Así que volví, solo, a la casa donde el Belén yacía volcado, símbolo de mi caos. Los días posteriores a esa Nochebuena maldita se convirtieron en un purgatorio particular, un limbo donde el tiempo se estiraba como chicle viejo entre la culpa y la rabia. Pamplona despertó bajo un sol pálido que derretía la nieve en charcos sucios, reflejando mi estado, fangoso, impredecible. No volví a casa de inmediato, me quedé con Antonio en su apartamento, un nido desordenado en el corazón del casco viejo, donde las paredes rezumaban historias de otros marginados. Él intentaba distraerme con pinceladas y cafés fuertes, pero cada mirada suya era un recordatorio de lo que había costado, una familia hecha trizas por mi verdad. Esto pasa, Javier. El amor sobrevive, decía, pero sus ojos traicionaban la duda, el miedo a que yo me arrepintiera. Mi madre me bombardeaba con llamadas, hijo, vuelve. Podemos rezar, buscar ayuda. Ayuda, esa palabra eufemismo para curas y terapias de conversión que circulaban en corrillos católicos. Mi padre era más directo, mensajes secos como sus tallas de madera, no entres en esta casa hasta que te arrepientas. Elena era el puente frágil, papá está furioso, pero mamá llora todo el día. Ven por favor. Al final, cedí al tercer día, el 27, cuando la ciudad bullía con rebajas posnavideñas y yo no soportaba más el encierro. Antonio me acompañó hasta la esquina, besándome con ternura feroz, sé fuerte. Por nosotros. La casa parecía encogida, como si el escándalo la hubiera marchitado. Mi madre abrió la puerta, rostro hinchado de lágrimas, y me abrazó con fuerza de ahogada. «Mi niño, ¿qué nos has hecho?» No respondí, la seguí al salón, donde el árbol aún despuntaba mustio, bolas colgando como culpas pendientes. Elena estaba allí, con Miguel a su lado, él, incómodo, fingiendo leer un periódico. Mi padre no apareció, su ausencia era un muro más alto que las fortificaciones de la ciudad. Nos sentamos a la mesa de la cocina, el mismo lugar donde habíamos compartido desayunos inocentes, y mi madre sirvió té humeante, manos temblorosas. «Cuéntanos todo, Javier. Sin mentiras». Hablé, voz entrecortada como el viento de Bóreas, como conocía a Antonio, como su risa me salvó de la soledad, como el amor nos había unido en secreto por miedo al rechazo. Elena escuchaba con empatía contenida, Miguel desviando la mirada. Mi madre interrumpía con sollozos, ¿y la eternidad? ¿No piensas en el infierno? Citaba pasajes de Levítico, el cura de la parroquia que le había visitado esa mañana con consejos piadosos. Dios no quiere esto para ti, hijo. Hay clínicas, retiros. La palabra clínicas me revolvió el estómago, recordé historias de amigos en Madrid, torturados por terapias que dejaban almas rotas. Mamá, no es una enfermedad. ¿Es quién soy? La conversación se enredó en un laberinto de argumentos, ella apelaba a la tradición navarra, a la Virgen que bendecía matrimonios naturales, yo, a la misericordia que predicaba en misa. Elena intervino, mamá, Javier es feliz. ¿No es eso lo que cuenta? Pero mi madre sacudió la cabeza, lágrimas cayendo en el té, la felicidad sin Dios es ilusión. ¿Y la familia? ¿Qué dirán en el pueblo? El miedo al que dirán, el veneno de las pequeñas ciudades, donde un secreto es chisme eterno. Al final, exhausta, me pidió que me quedara a dormir, para pensar. Accedí, pero la noche fue un insomnio de sombras,
el crucifijo en la pared vigilándome, el eco de villancicos lejanos burlándose. Mi padre irrumpió al amanecer, bajando del taller con olor a serrín y a ira. Fuera de mi casa, rugió, señalando la puerta. Mi madre suplicó, Elena me dio, pero él era una tormenta, has mancillado nuestro nombre. ¿Un maricón en la familia Ruiz? Ni lo sueñes. La palabra maricón me golpeó como un puñetazo en el encierro, evocando insultos de infancia en el colegio religioso. Me levanté, dignidad hecha jirones, papá, soy tu hijo. Eso no cambia. Pero él escupió, cambia todo. Sal y no vuelvas hasta que lo arregles. Corrí escaleras arriba, haciendo la maleta con manos furiosas, mientras mi madre gemía en la cocina. Elena me alcanzó en la calle, nieve derretida empapando sus botas. Lo siento, Javier. Dale tiempo. Tiempo, lujo que no tenía. Volví con Antonio, derrumbándome en sus brazos. Me odian, sollocé. Él me meció como a un niño, no te odian a ti. Odian lo que no entienden. Pero el dolor era visceral, un nudo en el pecho que no aflojaba. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia, clases en la uni que asistía a medias, trabajos freelance de traducción para pagar el alquiler compartido, noches en que Antonio pintaba y yo escribía cartas a mi madre que nunca enviaba. El DNN se acumulaba como la niebla en el valle, llamadas ignoradas, fotos familiares borradas de mi teléfono, el vacío de las comidas solitarias. Antonio intentaba aligerar, caminatas por el parque de la Taconera, donde los pavos reales graznaban indiferentes, cenas improvisadas con vino de Cariñena y promesas de futuro. Pero en lo profundo, yo me desangraba. Soñaba con mi madre rezando sola, mi padre tallando cruces con rabia, Elena atrapada en el medio. Una noche, en enero, cuando la ciudad se vestía de Reyes Magos, recibí un mensaje de mi hermana. Mamá está enferma. Ven. El corazón se me paró, corrí a casa, encontrándola en cama, pálida como un sudario, con fiebre alta. Es el estrés, hijo, murmuró el médico. Pero yo sabía la verdad, mi revelación la había roto. Me quedé a cuidarla, noches en vela cambiando paños fríos, mientras mi padre merodeaba como un lobo herido, sin dirigirme la palabra. Elena me susurraba, ella te quiere, Javier. Solo necesita tiempo. Pero el tiempo era un ladrón, cada día en esa casa era una regresión a la farsa. Besos en la mejilla que ocultaban abismos. Antonio me visitaba en secreto, esperando en el coche bajo la nieve, y yo salía a hurtadillas para abrazos robados. No puedo seguir así, le confesé una noche, bajo el farol de la calle. Te elijo a ti, pero me estoy muriendo por dentro. La enfermedad de mi madre duró 2 semanas, un calvario de infusiones y oraciones. Mejoró físicamente, pero el alma le quedó marcada, me miraba con piedad, no con amor pleno. Ve con tú. Amigo, me dijo un día, voz frágil. Pero reza por mí. Era un armisticio precario, no paz. Mi padre mantenía distancia, su silencio un muro de granito. Salí de allí con el corazón en jirones, volviendo a Antonio con la promesa de no mirar atrás. Pero el pasado es pegajoso como la miel de los turrones. En febrero, con el carnaval acercándose, Elena me llamó para la cena familiar. Por mamá. Solo una noche. Fui, tensa tregua, platos servidos en silencio, mi padre al fondo de la mesa como un juez. Antonio no fue mencionado, pero su sombra planeaba. El BKCHAM se convirtió en rutina, visitas esporádicas a casa, donde el amor filial chocaba con el rechazo velado. Mi madre cocinaba mis platos favoritos, pero sus ojos imploraban redención. Mi padre gruñía saludos, su orgullo herido supurando. Yo soportaba, por Elena, por los recuerdos de navidades pasadas. Pero cada sacrificio erosionaba mi alma, noches en que lloraba en brazos de Antonio, preguntándome si valía la pena. El amor verdadero exige precio, decía él, pintando mi retrato con ojos atormentados. Y yo creía, aferrándome a su calor como a un salvavidas en el Ebro. Primavera asomó con los cerezos en flor por la avenida, pero mi invierno interior persistía. Una tarde en el Museo de Navarra, contemplando frescos medievales de mártires, recibí la llamada que lo cambió todo. Mi padre había sufrido un infarto en el taller, tallando una cruz para la procesión de Semana Santa. Corrí al hospital, el aroma a desinfectante mezclándose con el pánico.
Estaba estable, pero débil, tubos serpenteando su cuerpo robusto. Mi madre, a su lado, me miró con gratitud inesperada. Gracias por venir, hijo. Él abrió los ojos, voz ronca, Javier. No dijo más, pero en ese silencio, vi grietas en su armadura. El hospital de Pamplona era un laberinto de luces fluorescentes y ecos de sufrimiento, donde el tiempo se medía en pitidos de máquinas y visitas furtivas. Mi padre yacía en una cama estrecha, su pecho subiendo y bajando con esfuerzo, el bigote gris ahora un recordatorio de vulnerabilidad. Yo me instalé en una silla plegable junto a él, relevando a mi madre que dormía en fragmentos en el sofá de la sala de espera. Elena traía café y bollos de la cafetería, su rostro marcado por ojeras, Miguel manejando las llamadas a parientes lejanos. Es estrés acumulado, dijo el doctor, pero todos sabíamos la verdad. El escándalo navideño había sido la chispa en un barril de pólvora familiar. Noches enteras velando, yo leía en voz baja periódicos locales, noticias de encierros y vendimias, fingiendo normalidad. Mi padre despertaba a ratos, ojos nublados por la morfina, y murmuraba sobre el taller, las herramientas. No las dejes oxidar. No hablábamos del elefante en la habitación, mi pecado, pero su presencia flotaba, espesa como el humo de sus cigarros prohibidos. Una madrugada, cuando la ciudad dormía bajo una luna llena que iluminaba los Pirineos lejanos, él tomó mi mano, callosa contra mi palma suave. Javier, hijo. Lo siento. 3 palabras, roncas como grava, pero suficientes para romper el dique. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. ¿Por qué, papá? ¿Por odiarme? Sacudió la cabeza débilmente, por no verte. Por forzar un molde que no te calza. Hablamos entonces, en susurros que el monitor cardíaco puntuaba, de su juventud en la posguerra, criando familia en la Navarra franquista donde la disidencia era traición, de cómo el miedo lo había endurecido como la madera que tallaba. Pensé que el honor era rígido, como una cruz, confesó. Pero tú. Eres mi sangre. No puedo tallar tu vida. Le conté de Antonio, no con detalles, sino con esencia, me hace completo, papá. Como tú con mamá. Asintió, ojos húmedos, tráelo algún día. Quiero conocer al hombre que te robó el corazón. Fue un perdón frágil, tejido con hilos de arrepentimiento, pero real. Mi madre, al enterarse, lloró de alivio y de pérdida. Dios es misericordioso, dijo, besando mi frente. El alta llegó en marzo, con los primeros brotes verdes tiñendo el Arga. Mi padre caminaba con bastón, yo lo acompañaba al taller, donde el polvo de serrín aún olía a tradición. Antonio vino una tarde, nervioso como un toro en la plaza, con una botella de vino de La Rioja y un lienzo pequeño, un retrato de Pamplona nevada, símbolo de nuestra tormenta pasada. Mi padre lo recibió con un apretón de manos firme, aunque sus ojos escrutaban. ¿Pintas bien, muchacho? Antonio rió, y así empezó, charlas torpes sobre arte y carpintería, vasos compartidos en la cocina. Mi madre observaba desde la puerta, crucifijo en mano, pero su sonrisa era tentativa, no forzada. Sin embargo, el BKCH no se evaporaba, mutaba. La familia extendida murmuraba, tíos que dejaban de invitar, primos que evitaban miradas en la misa. Elena pospuso su boda, no en este clima, y Miguel, el pobrecillo, fingía entusiasmo. Yo navegaba entre mundos, mañanas con Antonio en exposiciones callejeras, tardes ayudando a mi padre en el taller, donde tallábamos juntos un altar para la Virgen, irónico, pero sanador. Mi madre rezaba por nosotros en secreto, pidiendo fuerza para el amor verdadero. Una noche, me dio un rosario viejo, para ti y tú. Antonio. Que Dios os bendiga. Era su manera, no aprobación plena, sino aceptación a medias, teñida de fe. El turning point llegó en abril, con la Semana Santa azotando la ciudad en procesiones de capirotes y pasos pesados. Mi padre, recuperado lo suficiente, insistió en participar, cargando una anda en la cofradía de la Vera Cruz. Yo lo acompañé, no como penitente, sino como hijo. Bajo la lluvia fina que empapaba las túnicas púrpuras, mientras el tambor retumbaba como un corazón colectivo, sentí el peso de siglos, la Navarra devota, con su sincretismo de paganismo y catolicismo, juzgando aún a los diferentes. En la plaza de San Francisco, donde la multitud se arremolinaba, un grupo de jóvenes borrachos gritó insultos a un manifestante LGTB que ondeaba una bandera arcoíris en protesta silenciosa.
Maricones al infierno, corearon, y mi padre se tensó a mi lado. Sin pensarlo, solté la cuerda de la anda y avancé hacia ellos, voz alzada, basta. Somos todos hijos de Dios. La multitud murmuró, mi padre jadeó, pero uno de los borrachos me reconoció, un excompañero de uni, y escupió, mira quién habla, el invertido de los Ruiz. El escándalo estalló, empujones, gritos, la policía interviniendo. Mi padre me arrastró de vuelta, rostro ceniciento, hijo, ¿qué has hecho? Pero en sus ojos no había ira, solo miedo por mí. Esa noche, en casa, la familia se reunió, mi madre sirviendo sopa caliente, Elena con ojos brillantes. Estoy orgulloso, dijo mi padre al fin, voz grave. Defendiste lo tuyo. Como un hombre. El secreto ya no era mío solo, se había filtrado a la ciudad, chismes corriendo como el ega en deshielo. Llamadas de parientes distanciados, miradas en el mercado, pero también apoyos inesperados. Un tío que me abrazó en la calle, sé valiente, sobrino. Antonio y yo caminamos por el Parque Ciudadela, flores de cerezo pétalos rosados como bendiciones tardías. Lo has hecho, me dijo, besándome sin miedo bajo un sauce. Pero el precio era alto, insomnio donde revivía los gritos, dudas sobre si mi verdad valía el dolor ajeno. En mayo, con el sol calentando las piedras, Elena fijó fecha para la boda, julio, en la catedral. Tú serás padrino, ¿verdad? Asentí, pero con reserva, ¿aceptarían a Antonio? Mi madre, en una confesión rara, admitió, me cuesta, hijo. Pero verte feliz. Vale la oración. Mi padre, más pragmático, invitó a Antonio al taller, ayúdame con un mueble. Veamos si sirves. Fue un ritual masculino torpe, martillazos y cervezas, risas sobre toros y arte. Al final, mi padre le dio una palmada, cuida de él. O te tallo una cruz yo mismo. El verano asomó con ferias y encierros, pero mi alma aún lamía heridas. Una noche en el balcón de Antonio, mirando las luces de la ciudad, confesé, a veces echo de menos la farsa. Era más fácil. Él me miró, herido, no. Mereces la verdad. Y tenía razón, pero la verdad era un filo doble, libertad con cicatrices. El clímax se gestó en el calor sofocante de julio, cuando Pamplona se transformaba en un caldero de pasión y peligro con las fiestas de San Fermín. Las calles se llenaban de blancos y rojos, el vino fluía como sangre en los encierros, y el aire vibraba con jotas y cánticos que ahogaban secretos. Elena se casaba el sábado, justo antes de los toros, en una boda que mi madre había planeado como redención colectiva, flores de hortensia del jardín, menú de cordero y pochas, la catedral engalanada con tapices antiguos. Yo era el padrino, vestido de chaqué negro que me apretaba como un corsé, Antonio a mi lado como invitado especial, su traje improvisado oliendo a trementina fresca. La ceremonia fue un torbellino de velos y votos, Elena radiante, Miguel nervioso recitando promesas eternas, el sacerdote bendiciendo con incienso que picaba en la garganta. Mi familia al completo, tíos reconciliados a medias, primos curiosos, y yo, de pie junto a la novia, sosteniendo el ramo con manos sudorosas. Antonio se sentó en la fila trasera, ojos verdes fijos en mí como anclas. Cuando Elena y Miguel se besaron, un aplauso estalló, pero en mi pecho, una tormenta. Envidia por su normalidad, gratitud por mi propia verdad. Al salir, bajo el portal del sol que derramaba luz como miel, mi madre me abrazó, gracias por estar aquí, hijo. Todo está bien. Pero sus palabras eran un velo, debajo, la tensión bullía. La recepción en el salón de un hotel junto al río era un festín de excesos, jamón cortado en lonchas translúcidas, cava espumoso, una banda tocando pasodobles que invitaban a bailar. Yo cumplía deberes, brindis por los novios, que vuestro amor sea como el Ebro, eterno y caudaloso, fotos con parientes que susurraban, qué guapo está el chico de los Ruiz, lástima. Antonio navegaba el mar de caras hostiles con gracia felina, charlando con Elena sobre arte, ganándose sonrisas de mi madre. Mi padre, en una esquina, fumaba un puro, observándonos con ojos entrecerrados. ¿Viene a los toros mañana?, le preguntó a Antonio. Sí, don Antonio. Para ver correr a Javier. Risa compartida, pero tensa. La noche avanzó en un borrachera de emociones, bailes donde Antonio y yo rozábamos manos disimuladamente, brindis que aflojaban lenguas. Un tío borracho, el de Tudela,
se acercó tambaleante. Javier, ¿es verdad lo que dicen? Ese pintor es tú. Mi padre lo cayó con una mirada de acero, pero el daño estaba hecho. Elena intervino, arrastrándome a bailar, ignóralos. Hoy es mi día. Pero el clímax estalló en el postre, cuando la banda pausó y mi padre pidió la palabra. Subió al estrado improvisado, micrófono en mano, rostro enrojecido por el vino. Familia, hoy celebramos el amor. El de Elena y Miguel, puro y bendito. Pero también el de mi hijo Javier. Silencio sepulcral. Ha tenido coraje para ser el mismo. Y aunque cueste, lo quiero. A él y a su Antonio. Aplausos dispersos, mi madre sollozando en silencio, yo congelado, lágrimas quemando. Antonio me encontró en el jardín del hotel, bajo guirnaldas de luces que parpadeaban como estrellas caídas. Tu padre, empezó, pero yo lo besé, allí, a la vista de todos, un beso profundo, no robado, sino reclamado. Jadeos, algún silbido, pero también abrazos, Elena gritando, sí, mi madre acercándose con brazos abiertos. Mi padre nos vio desde la puerta, asintiendo leve. No fue eufórico, fue crudo, como la tierra navarra, aceptación con espinas, amor con condiciones. Pero en ese beso, dije lo no dicho, te elijo. A ti, a esto, sin vuelta atrás. La boda se disolvió en caos alegre, bailes mixtos, Antonio y yo en la pista, manos entrelazadas sin vergüenza. Mi madre se unió, torpe pero sincera, sé feliz, hijo. Reza por mí. Mi padre brindó con nosotros al final, voz grave, bienvenido, Antonio. Cuida de mi chico. Era el clímax no de explosión, sino de rendición, el hombre que me había forjado en silencio ahora me liberaba con palabras. Los días siguientes, en las fiestas, corrimos juntos delante de los toros, Antonio riendo, yo aterrado pero vivo. Pamplona rugía a nuestro alrededor, y por primera vez, yo rugía con ella, libre, herido, entero. Pero el clímax trae ecos, llamadas de parientes divididos, miradas en la calle, pero también orgullo, amigos saliendo del armario inspirados. Antonio y yo planeamos un viaje a Bilbao, su ciudad natal, para presentar al novio a su familia rota. Ciclo completo, dijo. Y yo creí. El Uca Otrao se desplegó como el otoño en Navarra, lento, melancólico, con hojas cayendo que fertilizan la tierra para lo nuevo. Agosto trajo calor sofocante y vendimias tempranas, pero en nuestra casa, el aire era más respirable, aunque cargado de silencios reparadores. Mi padre volvió al taller a medio gas, tallando no cruces de penitencia, sino muebles para parejas jóvenes, para hogares modernos, gruñía, con un guiño. Mi madre se unió a un grupo de oración progresista en la parroquia, donde hablaban de amor en todas sus formas. No lo admitía, pero yo veía el alivio en sus ojos al servirnos paella los domingos. Antonio a la mesa como un yerno improvisado. Elena y Miguel se mudaron a un piso en el ensanche, honeymoon en Costa Brava financiada por primos generosos. Ella me llamó desde la playa, gracias por todo, hermano. Tu beso en la boda. Fue el mejor regalo. Su vida fluía, envidiablemente normal, pero con grietas, discusiones sobre hijos. Mi madre curaba a su modo, cosiendo mantones para Antonio, para que te abrigue en invierno, rezando novenas por paz en el corazón. Una vez, en confesionario, le contó al cura sobre mí, él, un jesuita joven, le dijo, el amor de Dios es arcoíris, rosa. Abrázalo. Volvió cambiada, uniéndonos a misa los tres, Antonio, ella y yo, sentados en banco atrás, manos entrelazadas bajo el misal. No era conversión total, aún citaba pasajes dudosos, pero sus ojos brillaban con aceptación naciente. El TRG de los demás era sutil, tíos que se distanciaron, chismes que se diluyeron en el viento. Pero la familia nuclear se soldó, más frágil pero auténtica. Antonio y yo nos mudamos a un apartamento mayor en el barrio de Milagrosa, con balcón a las montañas. Él exponía en galerías de Madrid. Yo terminaba la carrera con tesis sobre derechos LGTB en el derecho canónico, ironía deliciosa. Vivíamos el amor sin prisas, mañanas de café y sexo perezoso, noches pintando o estudiando bajo luces tenues. Pero la chala no era lineal, noches de duda donde yo revivía la Nochebuena, preguntándome si el precio valió. Antonio me anclaba, míranos. Sobrevivimos. Navidad volvió en diciembre,
un año después, con nieve ligera y luces que no parpadeaban de miedo. La cena fue en casa, pavo asado, pero con toques de Antonio, ensalada con aceitunas de su tierra vasca. Mi padre presidió, brindando, por la familia, en todas sus colores. Mi madre sonrió, genuina, pasando el turrón. Elena trajo fotos de su luna de miel, riendo sobre torpezas. No hubo notas caídas, solo risas reales. Después, Antonio y yo caminamos por la plaza del castillo, nevada y mágica, besándonos bajo el reloj que daba las 12. Casi nos perdimos, murmuré. Pero el amor nos salvó. La vida siguió, mi graduación en junio, con familia aplaudiendo, la primera exposición de Antonio en Pamplona, vendiendo un cuadro nuestro, 2 figuras en la nieve, abrazadas. Mi padre lo colgó en el taller, orgullo silencioso. Mi madre visitó un retiro en Lourdes, volviendo con agua bendita para nuestro hogar. Elena anunció embarazo, y yo, tío futuro, lloré de alegría pura. Ahora, en esta primavera de 2026, camino por el puente de piedra con Antonio. Él larga murmurando secretos. La ciudad ha cambiado, o yo, sus murallas ya no me encierran. Miro atrás, la Nochebuena que casi nos destruye fue el parto de algo mejor. No gané trofeos, solo la paz de ser visto, amado, entero. ¿Y si no hubiera besado a Antonio aquel día? ¿Seguiría fingiendo, ahogándome en silencio? La pregunta queda, como el eco de campanas en la catedral, el amor no pregunta por arrepentimientos, solo exige que lo vivas, con toda su gloria y su sangre.